Vaega la lea ou te fia sosoo atu ai la le vala laga e moni ma faamaoni na tupu. O lau faafesili la, aua e moni lava ua taua foi le toatele o e o lo o silafia i lenei taimi. Se mea sou finagalo la, aua o se taimi muamua lea na matou faalogo ai i se mea ua tulai mai faapea ou te faatu le lafo e te alu ese ma le nofoa. Sa tupu ona ua tupu, ua agiga. I lou silafia faa-Fofoga Fetalai ma lau suesuega ia te oe i Tulafono Tumau ma Tulafono Faavae ma vaega uma, e mafai ona fai lena mea? O le tulai atu lava o se isi i lalo, ia ua leaga o lea ua matua luluina ai loto ma mafaufau o tagata i si nei mea ua tupu faapea. Faafetai Asiata. Ia, ona o mea ua tutupu, pei lava foi ona ou fai atu, e aoga foi mea ua tutupu ua leaga i lau tilotilo i ai i le taimi nei ma Tulafono Tumau, o le tele ia o mea ua tutupu, faatoa amata lea ona tilotilo po o i ai se vaega o le Tulafono Tumau e vasaga ma vaega ia. Ae ona o le mea lea foi faatoa tupu mai talu le 63 tausaga talu ona tatou ua saunoa ai se sui agai i se Fofoga Fetalai faapea ua le faatuatuaina le vaega lena. Ia, ou te le fai atu leaga o lea ua uma ona tali le Afioga i le Fofoga Fetalai, Susuga ia Papalii sa ou lagolagosua foi i le vaega lena. Lea sa tali manino lava Papalii i le tulaga lena, vaai po o fea se Tulafono e te lua agai i ai i le mataupu lea e mafai ai ona aveese le le a foi nei le le nofoa. Ia, e le i mafai ona faatino le tulaga lena. A o lau tilotilo i ai au ai i lau tilotilo i lou tulaga i le taimi lena, e leai ma se vaega e mafai ai ona Ona fai lea mea. Ona fai le vaega lea. Atonu o le mafuaaga foi lena na saunoa ai Papalii ina ia o o le, o le faitalia la a le sui lea e le malie i le faaiuga a le Fofoga Fetalai, o le alu loa agai loa i le Faamasinoga. Se i auiliili po o fea tonu la le Tulafono. A o lea la e le i tupu, ona e i ai lea o lou lagona. E leai se mea. O la e, la e malie lelei o la finagalo i le faaiuga lea ua fai atu e le Fofoga Fetalai. Pei se, pei se faga lava le isi mea, pei a oso ua sao isi mea. E te tapena i taimi uma. E te tapena i kou taimi uma e sau ai le, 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 le fue lou ulu foi lele. A la ua e tapena lelei lava foi lele le. O le uiga lena o lau tala, aua e pei lava ona ou fai atu, e leai se isi e vaoia isi pillars, le, le fale faamasino, e te agai i ai ina ia iloilo vaega ia. Aua e fai lava le Palemene latou ia a le, a le, a foi, oi e fai lava le faamasinoga ia a le Palemene ma le Palemene. A i ai la se isi e le finagalo pei e le tau ai lona finagalo. Alu ia e ave i tai. La la ua i ai le faamasinoga i ai. Se i alu atu la se i suesue mai le faamasinoga fea tonu le vaega o le Tulafono Tumau lea na mafua ai ona e saunoa ma e taumafai e faatu le lafo. A, ia o vaega uma na e tatau ona tapena foi i le tulaga faapena. Pei ona ou fai atu Asiata, o lo o tele ia o se galuega, lea foi e i ai le sou vaivaiga e faapea foi le faigamalo, toe teuteu le tele o nisi tatou Tulafono Tumau. Ia ou te le faapea atu e leai se isi e tu faamauga, e leai se atoa ia uma o loo vaivai. A o le tele ia o nai isi Tulafono Tumau foi lele e tusitusi pei e tusi tuulatoi a i le tuaiga ou te le o fai atu la ou te tuuaia i latou leai. Ia e pei a upu o le atunuu, o le tai ma lona taaga. Malie, lou ma O le lona taimi fuata. ma le mea e tupu ai, o le lou ma lona fuata. Tatou te vaavaai, o mea la ia ua tutupu, o lea la e toe tilotilo ai, pe i ai se Tulafono Tumau o lo o i ai sona amataga, ae le o i ai sona faaiuga, e ono toe teuteu ai la le Tulafono Tumau. Pei la o mea ia e tutupu lea e te lua saunoa sao ai i ai. Ona o mea ua tutupu, sa i ai ia i tatou e sologa lelei lava le soifuaga ma le Palemene. Malie. Ia, a o mea ua tutupu, ia aoga foi loa e toe teuteu ai nisi vaega o Tulafono faafoe ai le Maota. Malo faafetai. Ia tou. O tulaga o taitai i totonu o le Maota, aua ou te lagona a tulai le Palemia, ia tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Malo, Palemia. A tulai mai ia Tuilaepa, ia tulai mai le Taitai o le Itu Agai. Taitai o le Itu Agai. Ae a tulai mai la se tulaga i le Sao Faapito, o le a le ituaiga address e te address ina ai? Se taitai o le SUP po o se taitai tutoatasi po o... Malo faafetai. Ia, e le tau faamatalaina lea tulaga. O le afioga foi i le Sao Faapito sa avea ma taitai o le Samoa ua potopoto. Ae peitai o le taunuuga o le faiga palota, ia, e leai e le o ausia le toavalu e ono recognize ai foi lele pe aloaia o se Pati Faaupufai i totonu o le Palemene. Ia o lona uiga, ia e le la, e le mafai ona faaleo mai i luga foi lele o se taitai o le Samoa potopoto. Ia e faalagi lava o le sui usufono matua o ia, Lotofaga. Lotofaga. Ioe. Ia a o le ava fatafata, e le tuua le ava fatafata o tatou. E i ai foi le taimi tou te faafofoga atu, ia tasi nei toe ulutaia o le Maota. Pei ona ou fai atu, ia tausolomua le Fofoga Fetalai ona faafilemu ma taumafai se tulaga e malu ma lea tou te faafofoga atu, te faaaloaloa i ai. Tuu mai lau Afioga i le Sao Faapito, ia le sui o Lotofaga, se tulaga faapena. Se o tatou o le Maota Fono lenei o Samoa e fai le ava fatafata ma ia sili ona tausi le filemu. A o se upu o le toe lagona o le vaega lea o Samoa ua potopoto, ia ou te leai atu. Ou te leai atu leaga o lea e manino lava taunuuga o faiga palota. O le mea foi lea e tou te tagai atu ai i le faatulagaga o nofoa o sui usufono i totonu o le Maota. O le tulaga lena. A na o le lua lava pati aloaia, e na o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Ia, ona e maua atu i isi taimi lea alai fai fesili ina ia malamalama le taua faafofoga mai a le atunuu, ae faafetai mo le faamalamalama. O le isi la vaega, la ou faafesili atu pea ona sa agiga i le faalogologo ma le faafofoga a le atunuu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lea na aumai le finagalo o le Afioga foi Sao Faapito faalauiloa, sorry, faalauaitele, e faapea mai o le a lalago ia lea foi le SAP, le Samoa Potopoto i le faamoemoe o le HRPP lea na o ai nei e ave ia le manatua le latou tagi foi lea le ave a faasaga agai i Taitaifono, e le fiafia i Taitaifono ia i le filifiliga o le faiga o taiala. Na saunoa la le Afioga i le Sao Faapito ma faapea sana saunoaga, ia, ou te iloa lea o le a lagolago i ai le Samoa Potopoto. O le uiga la lea ou te tau tulitulia ona o lea na vailaina o lana saunoaga, o lea ua ia acknowledge ina le Samoa Potopoto. E, o a la, e i ai ni aafiaga faapena i le vaaiga faa-Palemene e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, knowing o lea e saofai e le o aloaia se pati, ae ona o lea i tua mai ma fafo mai o le Maota, lea na ia saunoa ai faalauaitele ma faapea mai, ia ou te iloa foi o le Samoa Potopoto lea la a lalago agai i le tagi lea po o le su lea, o le a lava le vaega latou te taua ai. E aafia i nei vaega faamolemole? Ia, ona o tua mai o le Maota. Ok. Tua mai o le Maota aua o la e ave le taulagiga foi lele ia ma lona foi naunautaiga o le Afioga i le Sao Faapito le sa taitai, ia faaolaola pea le igoa o le Patia i lona lea finagalo. A o totonu la o le Maota, e faasao e le Fofoga Fetalai le vaega lena. Ok. A faapea e maua e au mai le nofoa, le tausiga o le nofoa, o lou taulagi fea mai ai se taulagiga na, ia, e fautua mai ai le au nei i le tulaga lea. E le mafai ona toe faaaloalogia lea faalagiga i totonu o le Maota foi lele Samoa potopoto. O la ua aofia uma lava latou ia i sui tutoatasi i totonu o le Maota. Ma le agaga faaaloalo. So e mafai lava la i ona manatu ma lagona i fafo, tua mai. Ia, a o totonu lava ia, Totonu lava ia o e le le Maota. mafai na. Ioe. Manaia, manaia ua faamanino. O le isi fesili ou te fia avatua, faamalulu foi i le tele o au fesili. Ua tele tele loa. Leaga e seasea, e fai mai Minisita e toe maua. A o lau afioga e seasea maua. Ia o lea foi ua ou toe meli atu i Samoa. Vaai le ava mai tele o le afioga i le Minisita ia Fata. Ua na tuu e uma loa le isi soo le tatou faatalanoaga ma Fata Ryan. A la ua toe fesootai mai, mai ua see le tou vaa. A lea ua toe meli mai ia le tau mai. Faamalulu atu Asiata, ua ou matamata atu ua see le tou vaa ma le afioga i le Fofoga Fetalai. Tuu atu ia au i le vaiaso fou. Ia, e le afaina, faafetai o le lalago mai foi. Ona o le faatoa maua lea o se avanoa ma le afioga i le Fofoga Fetalai.